A violencia social de vamos a apartar a miña moza, a miña muller de amigos, de amigas, de veciños, de familia incluso. Pois a mí empezou a facer cos compis da clase e despois coa miña pandilla de sempre. E despois, pois imagínate, eu era unha chica que tiña pois o meu corpo, que todos os corpos son perfectos, pero o meu pois era un corpo con unha talla e dábame igual. Quero dicir, se non che gusta o meu corpo, non mires. E entón chegaba mellor un día e dicíalle: "Mira, comprei este pantalón, mira que ben me queda". "No, quédache ben, o que pasa que faiche máis cu do que xa tes". A principio, mira, vai por aí porque a min gústame moito este pantalón, pero acabas creendo que ese pantalón che queda mal. E vas con ese vestido que che marca a barriga. A túa amiga Lara quédalle genial porque está delgada, pero a ti no. Pois deixas de poñer ese vestido. E vas con esos zapatos que teñen tacón, que vas pedindo guerra. Deixas de poñer os zapatos. E vas co pelo sin alisar e faiche a cara máis gorda do que xa tes. Entón, unha norma que eu tiña xa era que tiña que ir sempre co pelo super mega ultra liso e suelto. Porque vas cunha coleta, véseche toda papada. Vas levar un moño que se che ven as orellas. Entón, claro. Ostras, una escalada de los comentarios muy... Porque el primer Sí. comentario, yo entiendo que si te lo dice tu pareja, que supuestamente te quiere y te cuida, dices: "Va, lo dice porque se preocupa por mí", ¿no? Exacto. Pero después, de ahí a decir "te hace mucha papada" o "te hace barriga", es como... Porque, a ver, primeiro van escalando os seus escalones, pero bueno, vai pouco a pouco hasta que chegas a ese punto. Pasa que ahora de forma resumida, lógicamente. Pero sí. ¿Y después qué pasó más? Pois ti imagínate, pois, nun cumpleaños seu que lle organicei eu, compramos entre os seus amigos e eu uns regalos. Vale, un dos regalos eran unhas zapatillas, collimos a talla que non era, el sabía perfectamente que os regalos que os comprara eu, e diante de todo xa me dixo: "Non vales nin pa coller regalos". Pero claro, dixo dunha maneira que nadie escoitou. A min cambiou a cara totalmente e quedei paralizada e dixen: "Bueno, non pasa nada, ten razón, non me fijei no número que usa. Non pasa nada, non pasa nada". Entón, claro, ese mismo día, por exemplo, salimos da cena, fomos a salir a Santiago, e cando me din conta quedei tirada no centro de Santiago. Sin querer. "Ah, non me di cuenta. Pensei que xa marcharas". Como ese día, pois moitos máis. Sí, y siempre te decía que fue sin querer, sin querer, sin querer. Sin querer, ou ao mellor intentaba buscar unha maneira para discutir, para dicirme: "É que pa estar contigo así dando vergonza, é mellor que te largues, ou mellor que me largo eu". Sí. Dios, ¿qué puede tener una persona en la cabeza para querer tener una relación con una persona a la que está denigrando, ¿no? Porque digo yo, si no te gusta, pues corta la relación y inicia otra nueva, ¿no? Sí. Pero que sea tan vehemente en lo que hace. Y después también me preocupa porque yo veo muchas de las cosas que dices, yo se las veo a adolescentes hoy en día. Hay adolescentes que duermen en videollamada, que a mí me parece una locura. Sí. No sé si Eso chámaselle violencia digital, que cando vou aos institutos tamén falo dela. Eu falo de todos os tipos de violencia, bueno, as máis generalizadas, e ao final dígolles: "Mira, non está aquí na diapositiva, pero tamén existe a violencia digital". O típico de enséñame o teu móvil, bueno, eu déixolle ver o móvil, dígolle cal é o meu patrón, porque como non tengo nada que ocultar, si, ten a miña contraseña do correo, e do, bueno, Tuenti no, que non existe xa, do Instagram, do Twitter, de Facebook, porque como non teño nada que ocultar, pode mirarme quen me fala, porque non teño nada que ocultar. Bueno, sí, chámame moito por videochamada, pero boa, porque lle gusta verme. No, é porque ese chico quere ver si realmente estás donde dixeches que ibas a estar, si estás comigo porque dixeches que realmente quedaras comigo, ubicación, pódolle mandar ubicación, que total non me importa, que problema hai? Ubicación en tempo real. Ahora o que pasa tamén moito é que comparten fotos ou sacan fotos íntimas e esas fotos acaban no instituto. Pois eu ao mellor hoxe estou co meu mozo e faime un vídeo mentre estamos tendo unha relación sexual, eu non o sei, pero chego o lunes ao instituto e todo o mundo ten ese vídeo e todo o mundo estáse rindo de min. Ou ao mellor o típico de: "A ver, mándame unha foto de tus tetas". "No, no te mando". "No, manda, no se la enseño a nadie". "Venga, va, como me lo pides, no. Si no me lo mandas a mí, ¿a quién se lo vas a mandar? Jolín, que yo soy tu novio, no confías en mí". Claro, vai pensar que non confío en el de verdad. Bueno, mándolla. Esa foto acaba en todo o instituto. Ostras, para evitar un conflicto y evitar una posible ruptura, se manda una foto que puede, joder, que puede generar un problema gordo en el cole. Chavales, no mandéis fotos, sí. Y Y menos que se os vea la cara, porque entonces eso ya no lo controláis. De hecho, en los coles se hace mucha prevención desde el plan director de la policía de tema de envío de fotos y pues que hay casos que no sabes quién está detrás de la pantalla. Exacto, sí. Pero bueno, si eu mando unha foto, pero a mellor non sale miña cara, pero o meu mozo sabe lógicamente que son eu, van creer a él. De mira que foto me mandou Noelia. E todo o mundo vai creer que son eu. A mellor non son eu, de verdad, pero vai non creer.